Itum akanghon keprai punon, sengve kachereng mesi avepinlo la itum banghini angbong. Neke nangkanghon, nangkerim nangkebidun abanglo pu nangphan nangkachematha, bonta nanglong anut kaprek dolang pu masap ta ne mathadamde. Komatne abangphu aphan jongsi nangli, ne nangphan ning nangdokpik, ne nangphan ning nangchingsampik, ne nangphan kaidingpi ta nangchemathaji pu alamthe than pachini-et aphi, jongsi nangli tengnedet, jongsi nangli chongthuidet pulote, lake apran karmutdet athek ta soselo. Kedo kenang ta laso pirthe alongsi dolo. Kedo kene ta laso pirthe alongsi dolo. Kachehelo pu anchotlo. Bonta ining hanglote helole pu alam nang masap ta mathathedetlo. Nang nephan nang-otekangji, nangtengnedetji pu alam masap ta ning arlo mathadamde. Bonta nangning ingthin kachelar keprap ke mongvepi anta nanglong nangphodunde. Alang ta vang thekthe, ne ta dam thekthe, ining ingthin keso-it ta jok aphan ta chethan thekthe. Inutvet dojoi pen anpar non ke ne ajat ta klem thekthe. Alang nephan asap ta aning ingthin ave, ne alangphan tengne un-e. Nangli jongsi akechokche abangphu pen le kai bocheraplote, kaidingpilo kesung kachechak nangji ke. Komatne abangphu jongsi nephan kechokche kehingno pu nangpachethan nang, nening oi-e. Atheke methan atum ta kachinine abangphu aphan ansi ing-uk chotji. Bihek ako ke tomo karju pensi mekso jangjoi titi. Bonta non ke methang alamo chematha sek-ik buring pensi mekso jangjoi titi. Chinine halabangso amonit atum aphan ta pitong ekai along pen damjoi titi lone. Ili ke kaidingpi aphan lo pu, chepangbo ingtungte pu kematha damdam. Ekai along eson alamthe mate monit aphan chini pame lone. Ilitum komatne aphan kai amat ke akenangsot kali. Nang kave along ne kadure ke lahenlo. Ne jonghe le ning cheparong ingnekdun pusita sarti ke sek-ik buring ason. Ilitum ining kachethe pu ajoine pensi dobomlo, rengbomlo, bonta ining kachethe asonsi nonke ephan epran ta nangke-enthupo. Halabangso abangphu, abangpi apor nangchipiver nangji pu jongsi chechinine pulote nangpharman mate epharman kai isi ta man un-elo. Komatne abangphu nephan nang-arjulo. Ning ke-oi keso-it ador anam ko-anlo pu. Ne thakdunlo, ne chinine. Atheke do-an ning ke-oi, ning keduk, keso-it ta neke akejoisi kelong saide pu. Atheke methang pen anpar anut kaprek aphan ning kachethe ajoinelo pu.